Malom sabet arbit omon ke thepar pe ka jok borjana hawar ongdung a hemarit kana hokdun pini ni phai thomke bre si theri project lo anerlo por phai sia por malom tomon arbi ke thepar pe ka jok borjan constituency ke parlo ongdung a hemarit kana hokdun lasonsi PDP Rambia rongtami don trucks se hemarsar nu ting arpong sokpuru lahai kana hokdun lasonsi Rambia rongame kar atun kisung ke photma men hakaming tia hemke asar nung oilap lapen ke do ke thak adim ka bia jok kisung phonanglu aduntu dorsing bia hema bangki asar nung lapen hem arpong anta japlap aduntu babuti soy hem tami asar nung lapen arpong japet aduntu longking tia hem tami ang ton pen henulaplu ningwi ke dojia phan anta kasik sak thektik aduntu longki bia hem tami lepuson thak thak lapen samteron arong ame karpen donpli lorenteron elvinteron relipsonteron lakmon kru ahem kanahogdolo aduntu langbirik rongpia rong tami donpli barim rongpi welson rongpi dayhuri rongpi chandra rongpia hem arit asar nung sokpuru lahai hingnudonlo nasi prabjen pen man kedu surjorong par borjan MSC lapen VDC chairman sonaram singnar lapen ke theke dinga tuma phan si prabjen pen nang kirap cha phan to war cholang ding lokasi phirang kya tuma phan birta na pachini do borjan pen harsing teron news fast karbing Dokichu sarpo dawan kimi kangpu Karbia khayalong deranok humatum a arnam dokichu sarpo binong sarpo lapen achora rup lapen charchung charchak arnam aphan pangrom ponsi pini dawan kimi kangpu po lapen se arklipo Hamre nemisi constituency ke parlo rong hidia rong along pini dokichu sarpo dawan ingpu pontang bangso dawan along kurusar sem ingtipensi hempu dokichu sarpo dera sarpo longchap sarpo longchap risolong boy amparchung pidum langso paklangso anaphan adana di pipo lapen dowana long harlong pen kasalam along e kurusar sem independency chbahem pupo lapen labangso adowana long kisokyun e kobi ang anta urmi lapen theman arni kelang poncha phan kachisik pon padu lapen pinikar klipona son an pusitami bomod bokan an sen san pusi than pachi kheruni pen rensing terwan news first guardian Kopina program kali pasal program TV ke longri longpat arna dera do kecil sarpo aduan kangku arni tarik ini tarik kamera isi arni jomerani merani museng molongan isi yo dak dera do kecil sarpo Arnam, nitum kangkli, kapiyo, doan kangpu, kado kawedak kacitong, dikhi giting, aren, abi bangsok, jongkreni, pangkreni, longri mutiar, longpa mutiar, longri kangbra, longpa kangbra, apen longri asar, longpa asar, apen ke acom apang, kumen pulok, kado kawedak kacitong, menbor, mastor, kiki kesar, doan, pen ini dak kacit, kopi. Muti embangan ke ado kawe don rap ipo ciru don setiap ini dak punya amai mate kai dia long rap sar pen tum ori bonglet ba ok harga seta itu ado kawe setong pensi long rap sar kon ya rok pen setong lo an coran ni lam ekang CDP osa hemalong child marriage puthak chirok tok amai kangni Piniteri puni phai thomker bre CRni District Child Protection Unit Karbiang long pen patir piponsi diphorong supiang bongkidu teacher colony along Child Development Project Officer asa hemalong arta jum hek pen pisuk en pinan kedu ajutang long rear lo kepa jum pen kepa vedet thekcha phanpu mathaponsi child marriage puthak awareness program kedeng pona puthak nilituma phirang ki pen news fast asa hemalong biar tanang pali Bangso chirok tok amaya long asha anganwadi claim bang atuma phan chopha ponsi alang lituma phan rong supi pen chenglok rong rup arlo atokano bangso arta jum hek mate ningkan krinar kepen aber jong si chipachor chiparup dokok pulute lak isian adai tunang jilapen apia potum ningkan hinian jail mate hemkang sam dunang kok tahai lahai hue Assam government pen child marriage ke khang japan ke pangdak alam thi kapali damcha phan seki ki pia son ben alang lituma phan than pajermi ko Anparta arta ki jum hek pen ka chipa chor la pen arta ki jum hek au sumara tuma phan kumatnia bangphu
Saimate Labor ke paklem jong si theklong lok pulute ajoner luta 109 ira toll free number along birta pilo pulute kapajok ponjia phan response long phiji pusi district child protection officer sangpi basa piterang pilapen alangli long kachurabdon sai phu ke hoi piatu ningjepo News First. News First. News First channel pen kewang minang ki humri pen amat nilitum ningarong lo. Pini nilitum laso program ki binang ko ke kai aprang tak claim bom lo child marriage program ke lake awareness program ke bi bom lo. Laso child awareness program ki bi theke nonalom o somartum mane kiba taki jum pen lason kini kidun pen thang mathat he aja je aphi aprang je mathat he pen si bia det ti do non api apo alam ta charju je pen ajat pen laso pot si mane kini nilitum ke lahai a program mage kaiketa binang ko lasi la non child marriage child pulote hedi 18 years Mundi tuma thai 18 years ke arta ta dolo pen la tum chini lo ajar lo thitang lo pusi mathaji sita la 18 years kini also matum ke latum ke itum ke child pusi punang kok lo athema latum ke non si mane ke charlie ke chichini angdeng lang la si la 18 years below also matum an ke mane kini la kini arta ki jum also marlo lasi latum han ke kene ke porhi angdeng lang latum ang ke charlie angdeng lang anke la 18 years above pulote munitum mathai 18 years above lote lake ke thek ding lo latum ke bia tamilo sita laso alam amang kalila latum thek re nang la ke charlie don mane ekiba ko anma ki un mane latum kene pake di dunang lang cepat hek nang lang mo pine pena ke manang lang api apotum ko anlo ne alang tum phan ke lana ke jotno ke charlie kini la ke than ke pare la support la an apa apotum hanta ke ba je ne pai ni putum la anang cepat duglo ni mo la soalar ni kopine eson bak sakuri long tame pine eson bak klemsi ni pai ni putum han aku ni kipang reng thunang po pu la support si kini mathanai la si osomar tum ke puri lason chonpra osomar man kibaki ke lason ki dui tap ki dui prua bangke paveden nai dam tap dam prua bangke paveden nai la ke charlie anathusi ekdom aning chi binai ko anma latum ke charlie the ko anma latum angsong arlu the la so alam si ke ne nai nona lo madina bangke competitive do ba itum api aputum ta asap o cheri chot nai chelang dun kri nai lai bangke kisuman atum halat tum phan mane ko anlo pia putum ta chelang posita au somartum phanta loop plot play den nai ni mata guard conscious nai la guardian upor lo la ke conscious en pen ke do ke dam kaita chi ke nin nai chelang kri nai en pen school ta hedi ne pudam te lason kisuman ne lason ke ne nane pine kedam la son he pilo rong aju pine ne kedam ta kisuman au somatum ke a hempen ta hiloving kedam atum do hula haya bang ta a parents tum ta telang dunang po hiloving pulote la tebok head high school do pulote tebok head high school si bidu nai wajar bo pa hiloving te anke api putum ta kam choklem de ta tum ta kam choklem nang ko anke la tum ta pon ver dam ver unye la si a hema dung arai high school le do pulote la ke Japralang Sojiel Church alongta Easter Sunday katalondu. Pinini phai thomke bresi thebe chuklo pure thedang Christian adhorom kirimatum mati Jisuarna maphan kardom kardia tum an pini Jisu kithi pen ki thur mati Easter Sunday katalondu na son thak thaksi Japralang Sojiel Church alongta me sen pen Easter Sunday katalondu. Pini bangso chai mek Japralang Sojiel Church along Pastor Junes Timonga himpen mai chari ponsi mai pangcheng.
adun thu nimarli resoi janga tum pen chume sen la pen langme sen jisu ki thi pen ki thur mate Easter Sunday phan kapanong ke kan kilun paklang pon pen ning arong chipi pon Puthot Pastor Jones Timong hin pen akamang deng pi hini ang deng soing kora priya long pen Bible kang ther por hi ponsi pinibang so Star Sunday lama putha klar dak pen kachitong arad do ana phan than pachini pon pen choran esan cholin si mesen pen bang so Star Sunday katalona jaime pajut pon Boka Jan lang chiting pen Sarbinong Timong News First Karbiang Long Tum hasi ki jong pon kan tum ke lama nele ni hang pen kali Lasi tum Angel Marley Secretary tum hasi secretary tum hasi pon po dan kardon pon dike Angel Marley secretary kana job là kẻ số này pin người nẹt lừa chọn ho lỏng lỏng là đây vô vô à rong pizza đây chụp vào đây vô cháu hạt cam ta lớn vô